Ces tus puj ntawd txawm pawv hlo lawm. Ces kuv nyob tau xya hnub, ces kuv lug rau sau aav, yog kuv plhis ua ib tug kheb lug. Kuv tau rov lug nyob tom lub zog Laj Nkaus, ces kuv rov moog nyob rau hauv dlej. Tab sis zaig nuav kuv nyob rau hauv dlej nyob tau ob hlis, kuv tsuas ho moog rau tom cov tsev kws ua dlej num, moog saib cov tuab neeg kws ua dlej num. Kuv moog saib seb puab ua dlaab tsi nyob rau huv. Ces cov tuab neeg txawj ntse kws nyob huv, cov tsev kws ua num ntawd, puab qhov num yog ua tej khoom kws zoo zoo hab tej tsheb kws zoo tshaj plawg hab tej tsag phom kws muaj zug tshaj plawg, hab puab nrhav kuas puab paub txug tej yaam kws nyob rau lub nplaj teb nuav, kws tuab neeg nplaj teb yeej tsis tau paub dlua hlo li hab. Yog lub nplaj teb nuav muaj ib tug ncej txheem ces puab yeej yuav tsum paub taag, tab sis ua tsaug Vaajtswv tsis pub kuas puab paub txug tej nuav. Kuv tsuas ho moog rau huv ib lub tsev kws tsim puab tej khoom, ces kuv pum cov khaub dluag, pum tej tshuaj tsw qaab, hab txhua yaam tshuaj tu cev. Txhua yaam khoom ntawd yog cov khoom kws dlaab Ntxwg Nyoog siv moog ntxag tuab neeg nplaj teb kuas puab txaav dleb ntawm Vaajtswv es puab moog txhob tau rau ntawm Vaajtswv. Hab kuv pum ib cov khoom electronic xws li computer hab alarm. Muaj ib cov TV kws pum dluab nyob huv, yog qhav rua puab kuas puab paub has tas cov ntseeg Vaajtswv kws yug dlua tshab nyob rua huv lub nplaj teb nuav yog leej twg. Nyob huv lub TV ntawd yug yeej pum hab yug yeej paub tas leej twg yog cov yug tshab, leej twg yog cov ntseeg Vaajtswv tag tag, leej twg yog cov ntseeg Vaajtswv cuav. Tom qaab ntawd ces kuv tsuas moog rua huv ib lub tsev kws kawm txuj ci. Kuv nkaag moog rua ib tiam tsev kws tsaus ntuj. Nyob rua ntawd yog ib kem tsev kws puab zab khaum. Nyob huv kem tsev tsaus ntuj ntawd yog lub qhov chaw kws puab tua puab cov tuab neeg kws tsis noog puab lug. Cov kws puab muab tua ntawd ces puab muab txhuav ntshaav taag ces puab coj moog dlua rua ib kem tsev ces puab muab tsau mog qos nyoos kuas tus tuab neeg ntawd lub cev ntawd ca le ua moov taag nrho. Ces puab muab cov moov ntawd ntim ua tej naab tej naab ces puab nqa moog rua tom cov yawm kws txawj khawv koob, ces kom puab siv cov moov hov ntawd coj lug ua puab cov tshuaj ua khawv koob. Hab tseem tshuav tej yaam kws kuv pav tsis tau rua mej rua qhov tas nwg yuav nyuaj pav heev hab. Txawm yog kuv tub muaj lub hwj chim ntau npaum li nuav los, kuv tseem tsis tau tsim nyog kws yuav mus ntsib tau tug dlaab Ntxwg Nyoog. Kuv tsuas yog ua nwg tug tub qhe nkaus xwb. Tab sis taam sim nuav kuv txaus sab rua kuv cov hwj chim kws kuv muaj nuav, kuv muaj peev xwm tawm tsaam tau hab tua tau tej yaam le kws kuv lub sab nyam. Ntawm kuv lub neej theem ob ces lug xaus le nuav ces ca peb rua pib txug ntawm kuv lub neej theem peb moog saib kuv yuav ua zoo le caag ntxiv moog. Thaum ntawd ces kuv nyob rua huv Las Nkaus, kws yog kuv lub qub zog, ces kuv rov lug ua kuv tej dlej num qub ntawd tau le ob vas thiv, ces kuv tau rov qaab moog rua huv dlej. Ces tug puj nom dlaab kws nyob huv dlej muab ib teg dlej num rua kuv yog thawj zag. Teg dlej num nuav yog nwg has kuas kuv yuav tsum rov moog tom kuv lub zog, kuas kuv muab kuv tug txiv ntxawm kws txawj ua neeb luj heev tua pov tseg rua qhov kuv nam kuv txiv tuag vim yog tim nwg. Ces kuv tau ua le nwg has, kuv txhaj le rov qaab moog rua tom kuv lub qub zog, tab sis vim kuv tsi tau tua tuab neeg dlua le ces kuv tsi muaj peev xwm kws yuav tua tau kuv tug txiv ntxawm kws txawj ua neeb ntawd. Tab sis kuv muab nwg tej tshuaj fwj fuam kws ua neeb ntawd rhu lawm tuab si kuas nwg ua neeb los ua txhob tau. Thaum kws kuv ua le ntawd taag rua nwg ces yeej tsi muaj tuab neeg yuav tuaj thov nwg kuas nwg ua neeb le lawm. Ces kuv txhaj rov lug qha rua tug puj dlaab kws nyob huv lub koog pav txwv ntawd, ces tug puj dlaab ntawd nwg npau tawg heev rua kuv. Nwg has tas, Tag tag tsim nyog nws muab kuv tua lawm, tab sis nws tseem hlub kuv. Nws xa kuv rov qab moog tom kuv lub zog dlua ib zag, mus tua ob tug txwj laug kws tau pab tug txiv ntxawm ua neeb ntawd tua kuv nam kuv txiv. Ces kuv xaav has tas yog kuv tsis tau ua li nws has, nws txhaj le muab kuv yuam rov qab moog tua kuas tau ob tug txwj laug kws paab tug yawm ua neeb kws yog kuv tug txiv ntxawm ntawd, yog tug kws tua kuv nam kuv txiv ntawd. Ces thaum ntawd kuv txhaj txav txim sab tas kuv ua li nws has, kuv txhaj le rov qab moog tom kuv lub zog. Ces kuv txhaj le moog tua tau ob tug txwj laug tom kuv lub zog tod, ces kuv txhaj le muab cov ntshaav ntawd ntim xa lug rua tug puj dlaab ntawd. Tom qab ntawd ces cov txwj laug kws nyob rau lub zog ntawd pum has tas ob tug txwj laug ntawd nws tuag txawv txawv, ces puab txhaj le moog saib yaig tom ib tug yawm kws nws txawj ua neeb hab ua neeb leej heev saib yog vim li caag ob tug ntawd yuav tuag txawv ua luaj li. Tus yawm kws txawj ua neeb ntawd nws yeej muaj peev xwm tso tau tej tsag lig xub moog nrhav tau tus yawm kws tua ob tug txwj laug ntawd. Tab sis kuv tau moog ntsib tus yawm kws ua neeb ntawd lub caij kws nws tseem taab tom ua neeb, txhev nws cov dlaab. Ces kuv txawm has rua tus yawm txiv neeb ntawd has tas, yog nws tsis xaav tuag, ces nws tsis yoom qha rua leej twg paub. Ces tus yawm txiv neeb ntawd txawm lug has rua puab has tas, mej ca le rov qaab moog tom mej lub zog es mej moog thov mej tug tub kws mej tau ua txhum rua nws lawm. Tab sis tus yawm txiv neeb ntawd nws tsis qha kuv lub npe. Thaum ntawd tus yawm txiv neeb nws tso nws cov tsag lig xub txhaj le yaa lug rua tom peb lub zog txhaj ua rau peb cov tuab neeg tod tuag feem ntau hab raug saab heev le. Thaum ntawd lug ces kuv txawm hnov kuv cov hwj chim luj quas zug luj quas zug. Ces kuv moog coj puab tej ntxhais lug cuag kuv, yog leej twg tsis kaam lug nrug kuv ces kuv ua tau rau nws lub ntsej muag phem hab lub ntsej muag zij taag. Lub caij kws kuv ua le nuav yog lub caij kws Ntxwj Nyoog yuav hu kuv moog ntsib Ntxwj Nyoog. Tom qaab kws kuv rov moog tom Las Nkuas ces muaj ib nub ces muaj ib tug ntxhais hu ua Nis Nas, leej nam hab leej txiv ob tug nyob rua huv Anambra. Nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj heev. Nws nyam nyob rua huv dlaab teb puag huv qaab dlej. Nws yog ib tug ntxhais kws nws moog ua nam puj dlaab kws nyob rua huv lub koog pav txwv ntawd tug ntxhais qhev. Hab nws muaj lub sab phem heev. Nws ntxub cov ntseeg Vaajtswv tshaaj plawg le, hab nws yeej tawm tsaam taag nrho txhua yaam kws has txug Vaajtswv. Thaum kws kuv ntsib nws yog thawj zag kws kuv tau moog rua huv lub zog dlaab kws nyob rua huv qaab dlej. Yog thaum kws tug puj nom dlaab ntawd has tuaj rua kuv, kuas kuv moog cuag Ntxwj Nyoog. Thaum ntawd nam puj dlaab tug ntxhais qhev ntawd hab kuv wb txhaj le tau moog cuag Ntxwj Nyoog. Mas Ntxwj Nyoog has le nuav rua wb has tas, mej yuav tsum moog tawm tsaam cov kws ntseeg Vaajtswv. Mej tsuas tawm tsaam cov kws ntseeg Vaajtswv kws yug dlua tshab xwb. Cov ntseeg kws tsis tau yug dlua tshab hab cov kws tsis ntseeg Vaajtswv ntawd meb tsis txhob tawm tsaam, rua qhov puab yeej yog kuv le taag nrho.